Jo, pini matric kepass atum he. Aning kebe pen aning sam pen. Dura hem di. Moton keron, moton keron. De. Oh, kero pitha, ne. Kopi moton, moton chudun longlo bo. To. Ba, kero pipilo. Chudun longlo jo, thank you, hey. Thank you. Dolo jo, exam pass party. Oh, choro lo, choro dun the, kero pin ha de jo. Komi kedang men he? Claudina Terangpi. Claudina Terangpi. Konat school pen sela anang deng kele dunlo? Neli ladak first ke dak LP school. Kania Rongphar LP school pen ladak pen pass ponlo, pen adun thu hadak Deithor Govt ME School along dunlo, haladak pen ta angko netum pass pen angko Deithor High School along dun thulo lapensi non matric pass si angko dun non matric pass tak dat. Ko-an anang deng le dunlo matric kepass ke? Second division. Second division. Terus lo. Non moton ron bomlo. Oh. To, nang men chethan tha. Neli men lake Mirling Singarpi. Lapen neli kecharli cheng lake dak Kania Rongphar LP School pensi class 5 pass lo, lapen class 6 kedun ke Deithor Govt LP School. Lapen class 8 pass det pen ke Deithor High Secondary High School si dunlo, ke bang deng chiklo un ke dak Deithor High Secondary High School dunlo. Lapen matric pi-un dun ahut ke second division si dunlo. Lapen total mark ke 239 an longdunlo. Ka, nangli pai along po men chethan tha. Neli pai men lake Karong Hangpi. Lapen neli po men Bro Sing Singha. Oh, to, choro lo. Oh. Claudina. To. Claudina. Nangli pai along po men chethan ting dia, chethan ha to. Neli pai men lake Masapi Rongpharpi lapen neli po men lake Dorsing Terang. Neli men abang ke. To nangli, nang men chethan non te. Neli men abang Kading, ako neli men neli kur abang ke Inglengpi. Inglengpi. Choro jo neta moton chodun longlo jo de. London Dairy. Te kopuson si kecholong lo konti lake? La kecholong exam pass. Bang ko-an lo dak exam pass? Bang thom. De. De, halatum ke pini ron relang bola atum ke. Ron relang. Tui mo hopta ta hai. Oh, pini ke bang thom la. Pini ke bang thom party ke pilo. Choro pidun tha la bang thom amen pura. Latum Claudina, lapen Mirlin, lapen Kae, lapen atum. Te Kae abang konat ni po bang tha, Kae abang po bang tha. Moton hilang ma. Oh. Kae nang ba tha ho. Ito khana pipedat bo. Itum cholong le lang ho, Kae. Kae kero na motor na cholong lang di. Oh, cholong le lang. Hala bang prik chet tahai he. Long do boy. Long lalo di. To, long lalo. Oh. Wow. Lake. Lake. Pai vi, Suzuki. Oh. Kae, tini than tha to. Kolo, nang ke. Parino. Parino. To. To. Tia. To. YouTuber ta choklo bati. Media lagi bakla anu nasa. Toi, te, anam, nangpi nangpu aphan ke choro pitha. Nephan nangpi pida bu yo, nephan ke. Kae chocolate cholong lang ne. Kae chocolate. La tai nulo jo. La tai nulo, choro lo. La tai nu. Kadokave atum aphan ta kipilo pini ke, je alangtum matric exam kepass apotsi, arnam ardom pi-etsi, kadokave atum ta pilo. Pu atum anta pibom la, dopik an jo. Pu anta pibom lang jo. Cholong lo bo, matric exam kepass a motor cholong lo, cholong lo de. Matric exam kepass a motor he. Motor cholong ala, matric kepass a motor. Cholong ala, jo. Hello. Jo. Oh, to. Lo, bolo. Chalo. Chalo. Chalo, chalo, chalo. Motor chodun longlo. Longlo. Motor chodun longlo, Dipi. Asik. Oh. Photo chalo. Chalo, jo, dolang. Kalang ma. Pini bang exam pass atum party pi. Kalang ma. Kalang, jo bang, dei. Bang ko-an lo, kepi? Ini non pini kepi ba thom. Ba thom. Dolang ma, nangkeklangkle atum dolang ma. Dolang. Oh. Cholong ala. Cholong dak dolang. Dak, kuda. Thapu ba pima. Dolang, chalo. Chalo. Cholong lo. Ya. Cholong lo ma. Chalo. Motor cholong ala. Oh, chalo. Motor cholong ala. Ini exam pass lo motor. Hei, mai mui lo pusi. Cholong po, cholong ping lo. Bang ko-an ba? Bang pho. Bang pho. Non dak kedo ke, dak pini motor ke, chocolate kepi ke bang ko-an? Bang pho. Bang pho. Cholong lo. Cholong lo. Cholong lo. Hello. Cholong lo. Oh, cholong lo. Jo, do. Orang yo, do jo motor si, ekdom. En un o kapi lo. En un o bang na moni ni nangpira lo ke en lap lo. To. Dolo ma. Dolo. Orang yo. Lap ma. Ikhun elang ya ta jo. Pia. Oh, sata ke yori ma. Sa yori. Hala. Jiran te keram, ha, meeting keram. Keram lo. Oh. Te mama lo keram ri ken te. Abe. Sa. Sa ke yo. La polythene si ko-an lo. Ong, ong, i ong, ong. Ingkoi lo. Ingkoi lo. Lapen bat chone le. Dak ingkoi lo. Man le. Kanthi isi. Oh. Bojar atum le jatai. Nungki ke ador pabat bo, musutu ke phong vera son lu ni, ta nungki pakom lu. Ador, ador he. Ador he. Ingkoi. Ingkoi. Oh. Ke non mama long long ke longtang. Longle. Longle. Oh. Bothrok lo van ke. Oh. Bon dolang. Lasi nangtum ta ahirjume pidun tha, pu ingjir atum aphan, alangtum ke arnam ahirjume pen pass dunlo, alangtum second an ke alangtum un dunlo, second an dengan ke alangtum pali dunlo, lasi first kali sami second an ke alanglitum un dunlo, lasi non Norton ron bomlo.